Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya babbáiyain maabóinain, ze zeddúrot asó eddúrot sóhi salamot asó bóli acá gorí. Aziya ekká de onorálla bídiyo ainní, hás gorí bídiyo gán cúruttu foijjonto, last foijjonto hámaká bídiyo gán saibá, hás gorí dusára báindor hañsé bídiyo gán cíyar goró. Ar bídiyo gánor mazé ki hoódde, uggúa maa, uggúa zíye ki hoódde, yían ekká gorí maa báiyain bídiyo gán fúni soó sai. Assalamu alaikum warahmatullah. Ó bazi ókkol, Rohingya babbáiyain, Allar waste tuáñrattú kissú modot saidde. Kiyólla hoilé bazi ókkol, ibá óiye dé añár zerfua, añctho zerfua. Hórodina faidde. Zuijjé dé 6 mac, 6 macór. Zuijjé dé hodinor? 6 macór. 6 macór. Toi onor ibá ki? Ibá añár zerfua. Tuáñr zerfua. Toi onottú femili hozon asé? 10 zon. 10 zon. Toi fuain hozon? Hozon? Añctho zerfua ze. Añctho zerfua. Toi ibá dhoóñr fua né ki? Ói ze. Toi ibá zura gatá óiye dé né? Ói ze, ibá zura gatá óiye dé 6 mac foijjonto. 6 mac foijjonto. Toi onor zerfua zura gatá óiye dé 6 mac foijjonto dé, onor zerfua zura gatá óiye dé hoçé? Théng háli. Tóile onor zerfua zura gatá óiye dé yíanolla bóli, onottú añctho zerfua, onottú honó bidecór mazé egana nái dé yíanolla bóli, decór baáre dé bútore zeddúr néki Rohingya babbáiyain maabóinain asé, iínottú one Allar waste modot soódde né? Ói ze, Allar waste saidde ze. Onor zerfuaré gorib maincór gorib samanalla one kessú Allar waste modot soódde bi? Ói ze. Toi onottú zerfua hóbor dite, sódur samanalla thiañ fuicá hodún lager? Thiañ fuicá ar mazé thiañ. Samanalla hodún lager ze? Samanalla de ar 80,000 foijjonto thiañ lager. 80,000 foijjonto thiañ lager. Mor báiyain fúinno né, añár hálawa hotá nozaner hás gorí. Hálaye hoitó saádde, ó Rohingya babbáiyain maabóinain, aññí onoráttu kessú Allar waste modot saidde. Ibá óiye dé añár zerfua beggúnor dhoóñr fua, añáttu añctho zerfua Allar diyé dé, uggúa morotfua no diyé. Toi há, gorib zerfua zettót óiye, gorib maincór gorib samanalla. Tóile onoráttu kessú Allar waste modot sai, 80,000 goi thiañ lage, onorá kessú modot goríba bóli acá gorí, en hoódde. Tóile one onorá zeddúr néki Rohingya babbáiyain maabóinain asé, iínolla ekká one dua goijjó ni? Ói ze, beci dua de, házar házar dua de, beci dua, beci dua de. Accá. Assalamu alaikum warahmatullah. Bazi ókkol, afsusor hotá mor báiyain, aziya duniyair muúntu uggúa maa, uggúa zi kemerar muúntu aiyóre onoráttu Allar waste modot saádde, ki modot saádde yían de onorá fúinno. Maawáye hoitó saádde, ó Rohingya babbáiyain maabóinain, decór baáre asé dé bútore asó dé báiyain, ibá óiye dé añár zerfua dhoóñr fua, añáttu añctho zerfua. Tóile góror mazé aró duizon asé. Te e maiyafuwa zura gatá óiye dé aijja 6 mac foijjonto ór. Tóile gorib zerfua óiye dé yíanolla bóli, gorib maincór gorib samanalla bóli, añár zerfua dé ehón diya noór. Onorá zudi kessú zudi Allar waste zudi héndilla gorib maincór gorib samana zudi añáre zudi modot goijjó dé ói tákile, añár zerfua, onorá zudi Allar waste añáre zudi gorib maincór gorib samana zudi modot goijjó dé ói tákile, ze kada néki añára musolmanor dormor mazé ziyán néki huzure pak sallallahu alaihi wasallamor sunnot adai goríbar asé, sunnot yían aññí fura gorí di faijjúm bóli acá gorír. Lekin añár oukar loi aijje, añár fuain añctho zon fala loi, Bangladecór refugee kemfor mazé táka loi, aññí de zerfua ibá hóbor di nofaijjúm. Lekin zura gatá óiye, onorá zudi modot nógoró dé ói tákile bazi ókkol, añáttu dibálla sára nái dé yíanolla bóli, onorá Rohingya babbáiyain maabóinain, onoráttu Allar waste modot saádde, en hoiyé dé onorá fúinno né? Ó bazi ókkol hoiyé dé fúinno né? Aziya duniyar mazé táito bóli onorá bafna rakító. Ó bazi, hotá yían nohoitó, zattú néki okar nái, héndilla maabóinain babbáiyain duniyar muúntu kemerar mazé duniyaré nocármai, añárar bídiyo iín de fottí zaga ba zaga dekíbo, ar bídiyo iín de aij foijjonto añár zerfua hóbor di baade yó nati futi zudi ódde ói tákile yó, héndilla bídiyo iín táki zaibou goi, yián buzí baade yó, hítarattú toufik nái dé yíanolla bóli, onorár muúntu kemerar muúntu aiyóre Allar waste át thainna dé mor báiyain. Onoráttu zudi héndilla zudi maa baf holla zudi, isuwali suwaf holla zudi, egana ucílla isuwali suwaf holla zudi, onoráttu zudi modot goittó mone hoódde ói tákile, zibá screen or nombor asé, nombor ibá óilde maiyafuain inor nombor, onorá modot goríba bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi.